Raport. Kaj se je zgodilo? Nisem hodila v pesek zvoriti, pa dati peska gor isto sekunda sem obžalovala, ko sem letela ven. Ajde, probaj, pa ko bo speljala, čisto nežno speljuj, veš. Gremo. To vidiš, kaj nam bo? Ja, rolar je grd. Zapeli se malo tu gor dol, po tem delu, da čim več šodra ven pade, pa brief box, da čim več šodra z avta spucamo. Ajde, ti pijano povedal, pa sem kar skočil. No, cool. Tako da smo za 11 še šrafoli, pa Ne vem, Tako je ful? Ne, samo to sem ti dal iz natanka, da ne bi, ker je bilo med, da ne bi preribalo. Drugače je presenetljivo nič šodra. V onem odbijaču ga je tu not malo, ampak bo že ven popadal. Nič. Načeloma imamo zdaj 20 minut časa. Zdaj imamo 20 minut časa. Pesek smo spucali po tvoji ekskurziji. Ja. Pa lej, ta polosvina pač poka. Če bo ratalo vedno bolj za pokanje, ne? Ja. Bo pač menjala polosvino. Na, Kaj? Na. idemo se snemati? Meni? Ali boš Daj kaj njej. povedal? Ali boš kaj povedal? Daj njej, naj ona snema. Zakaj? Ti Ne, ti se moraš samo družiti s folkom, ker to je folk teh videov. To je slabo. Ne, nisi slava v tem, da se Ja. Erik, zasti avto. družiš. Zasti avto. Zasti avto. Ej, policija? Kaj pa? Vsi vozniki, sim, tu sim. Samo enkrat bo povedal. Steza je 6 metrov široka, eni se po bankinah vozimo. Tu po ravnici. Vsakrat smo mogli pometati, vsakrat smo 10 minut stali za prazen kurac. 7 metrov popeljate po 1 meter od roba stran. Nekoga bo odpukalo po ravnici za prazen kurac. Sami boste imeli stroške, ne mi jaz tam. Ne po bankini. Kdo je bil na bankini, ne si sam javi. Jaz sem bil. Naslednjič pometa tisti, kjer je po bankini fura. Ni slabi na noče, stali bomo vsakrat, ker ne bi rad, da boš šoder na speti za brez veze. Jasno? Akcija. Kaj se zgodi na Krškem? Ja, če malo zapeleš ti spakira, pa greš kar domov. Upam, da ne gleda to lasnik, res ne. Kot šala. Gotovo. Ej, hashtag šala. Ja, hashtag šala. Kje imaš pa ti glavo? Ja, Hm? Kaj delaš? ne me snimati. Grip tu, bro. A res ne smem? Več od strani se moram. We can talk about choose what it does. We don't need to choose, just let it move. We can talk about choose what it does. We don't need to choose, just let it move. The scene is solemn, some seem to not see the problem. Solutions are being poached, new memes, pain is a joke to the herd. Keep it in focus, the future is looking right with some word. We speak light from the darkest of earth, bound to hurt. Know your birthright and plot in advance. Doubt is only relevant if given a chance. Souls in pain only paint with their past. Man, no matter the math, life is too fast to live it like that. Know yourself before you feed in the grass, listen to fact. Pride is a poisonous past, easy to crack. Growth is a luminous act, mission intact. Fear fades, rippling back. We can talk about choose what it does. We don't need to choose, just let it move. We can talk about choose what it does. We don't need to choose, just let it move. Am I giving up? Looking up at the ceiling through a cup is appealing. Cause really enough with the healing, I'm done. Humanity avoiding the power we're wielding. If I gotta be alone to feel it, God, maybe that's the dealing. Was on the brink of losing hope, then caught a glimpse of the gleam in the light near death. Reminds me it's more than a feeling. There's a truth that set it loose, the proof that scooting through demons is what we're dealing. We even breathe it and eat it. Everything has veins, energy flows. It's feeding our brains, it's leading our aim, deleting our saves. The reason we play clickbait, switch fate, bless late, skip wait, checkmate. You gon' need to wait on God. We don't hold weight on laws. We don't wake inside no box. We gon' need to wait on God. We don't hold weight on laws from inside no box. You gon' need to wait on God. We don't hold weight on laws. We don't wake inside no box.
We gon' need a weight on God. We don't hold weight on loss from the side, no. Breathe slow, believe in your people. Keep your team close, we know that. Well, something if you got it. Breathe slow, believe in your people. Keep your team close, we know that. Well, something if you got it. Kaj je bilo? Neke zimske gume brez oprijema. Še kak izgovor? To je edino. No daj, jaz bom še to delal. Definitivno nisem jaz kriv. V glavnem, jaz bom še to snimal, tako da ti se samo pripravi, pa gremo še. Pazi voiceover in smo nazaj na YouTubeu. Za vse tiste, ki smo najbolj navdušeni nad driftom, se je sezona že dobro začela. To je track day na Lindoringu izpred parih tednov. Namen tega track daya je začeti sezono, kot se spodobi, na najlepši progi v Sloveniji in pa zagotoviti lastniku proge, da če smo prisotni drifteri na track dayu, ni nujno, da za sabo pustimo cel rastor na progi, kar je bil njegov strah po nekih konfliktih z lokalci. Za vse, ki ne poznate Lindoringa, bomo moj onboard uporabili za hiter track walk. Moj najljubši del proge, štartno-ciljna. Tretja, 140, flik v desno, flik v levo, ročna. Upočasnjujemo tudi z nožno zavoro v prvi levi, ki je zelo počasen. Tukaj šaltamo v drugo, pospešujemo proti prvemu S-u. Prvi S je dokaj majhen in vodi na to kratko ravninico kontra štartno-ciljni. Tukaj smo v tretji prestavi in prihajamo do velikega S-a. Oba ovinka v velikem S-u sta nagnjena na noter in omogočata, da nosimo dosti hitrosti v prihajajoči rhythm section. Rhythm section je sestavljen iz navezujočih manjših ovinkov in nas vodi do te lukne pred zadnjim ovinkom. Zadnji je prav tako nagnjen na noter in je 180 stopinjski zaključek na štartno-ciljno ravnino. In to je vseh 1015 metrov najlepšega slovenskega dirkališča. In motoristični rekord mislim, da je trenutno okoli 36 sekund, medtem ko najhitrejši avti pa prihajajo blizu 40 sekund na krog. Drifterji pa na srečo ne merimo časa, ampak bolj nasmeške za volanom. In zaradi ritma in na noter nagnjenih ovinkov je ta proga res fina za voziti, ker lahko pretirava z gasom, pretirava s skotom, pa ti še vedno znese, brez da bi te odneslo s proge. Kot na sledečih klipih lepo demonstrira Jaka, ki testira nov setup sprednjega vzmetenja na svojem avtu. Po tem krogu pa pičimo v bokse, da vidimo, kaj se dogaja oziroma kaj se je zgodilo. Kaj se je zgodilo? To je to. Ne, to je ven padlo? Ja. Imaš? Ne. Ok, Moje ne. M12? Pa še to kontra puša rabam, ne. God damn it, ne. Čakaj, kaj kontra Čeprav puša? puša niti ni toliko nujna, ne, ampak... Kjero kontra puša? Ja, to. Čak, se je ta gre gor? Ja ne, ta je druga, ta ista. Ampak mislim, da je ni nujno. A, kontra puša za to stran, bomo Ja. dali samo veliko podložko. Ja. Kaj boš pri meni pogledal tu? Ja, pa jaz mislim, da... Ja. Ne, M6, viš, tak imam jaz. Ni panike. And it ain't gonna stop because the window's down and you're on your own. See the whole city in talks and says, how does it feel to be all alone? The whole city is mine, the streets all fall in line, the road's empty. Yup, I'm in the loft staring out the window in the city it glows, so don't tempt me. I turn her down like a clown, the hottest new boy in town. The name's Johnny, baby. All my friends got invisible ends and don't tend to pretend, and that's hardly maybe. You see, I feel like a champ, like all the crews went into vamp and just crept out. Just like I thought you would, it's all good, we can still be friends, you just left out. Ain't a crooked line ahead of me, they still telling me I lost my way.
What if the wave lost me and just bounced? So I got to say, and they gon' stop because the window's down and you're on your own. See the whole city, it talks and says, how does it feel to be all alone? All alone. I'm caught up in the world, but I fly all alone. I'm caught up in the world, but I fly. The wind blows, and so my pen flows. Fingers tense around the plastic, curling up my 10 toes. Intensity is rising in my brain like a train wreck. I wrestle with the feelings in my heart I can't explain yet. Never had a love like this before. In love with the lips, seeing that face when I open up the door. When I drop my shit and give her all I got, me or more. Deserving of someone special in her life who gives a damn. I'll be that man to the end of time, I'm not afraid. Keep wiping away the shade to bring that light behind her eyes. Attracted like matches to flint rock when it catches hard to get apart. Like the jaws on a pit stop and listen to the angels sing to you. Amplified by I, harmonizing my deepest truth. Colonizing a love so true, there's nothing I won't do for you. Sweet soul and a dream come true, but both of us got work to do. Million miles of love inside you, I can see it when you're smiling. Put it on me, I'm all in. When you call me, I'm beside you. Nightmares get replaced by fantasy. All I care about is that you stay around and dance with me. Slow dancing, romancing, hold hands, don't hold your breath. Cause I won't disappear from here, I got your back until death. Sweet whirlwind surround us, but no one can define us. You're my highness, the blink into my linus. And I promise, no lies, I'm yours. Your scent is in my pores, in no whirlwind. The roof lifted, man, I got a stone cold gifted plan. Let's wild out, let the dough blow in slow-mo and pass throw on the low for show and just hide out. Walking, spinning, can't stop grinning in the ending. There's nothing to believe in. There's bad blood in the vein, bad girl in the frame, and nothing changing this evening. And it ain't gonna stop because the window's down and you're on your own. See the whole city, it talks and says, how does it feel to be all alone? All alone. I'm caught up in the world, but I fly all alone. I'm caught up in the world, but I fly. I'm caught up in the whirlwind. Opa, Jak je poleg tega, da se mu malo razstavljal zmetenje, uspel tudi odpast od dušek tanka za gorivo, ki je seveda pristal na izpuhu in avto je malo zagorel, ampak ni dobene hujše škode. Na srečo so ga avtmigeci na cilju oziroma štartu takoj ustavili in mislim, da se je celo odušek sam pogasil, tako da ni bilo neke škode in Jak je bil pripravljen, da piči dalje. Tako, evo, da nismo samo na telefonih, ko čakamo v vrsti, moramo povedati, da sva se jaz in Jaka, pa tudi Ajdin je navdušen nad Time Attackom. In Lindau Ring je 0,051 km stran, tako da zdaj lahko v bistvu štartamo ta Lindau Ring, ne, on ima zgleda samo 3 odseke, štart je na rdečem, prvi odsek, mestni sektor, pa pač zadnji sektor. Zdaj bomo počasi šli preganjati razne minije, križmo na 46, pa verjetno še kakšne racerje na progo. Time Attack je kar zabavna stvar. Morate sicer vedeti, da jaz nimam kaj dosti pojma o hitri vožnji, razen nekaterih osnov, ki so potrebne za varno upravljanje avta, pa pač načina zaviranja, ki je dosti drugačno kot pa vsakodnevno zaviranje na cesti.
Avto je v drift trimu, to pomeni preveč camberja spredaj, premalo camberja zadaj za time attack vožnjo, pa tudi diferencial je točno tako razmerje, da je tretja nekoliko predolga, druga pa malo prekratka za zadnji del proge, posebno pa rhythm section, kjer je druga občutno prekratka, tretja pa res predolga. Za vse tiste, ki opazujete linijo, pa se vam zdi, da vsake toliko B-lineam linijo v naslednji ovinek, je to zato, ker je avto čist preveč enostavno rotirati. Tako enostavno ga je pa rotirati zato, ker je spredaj dost camberja in zadaj premalo camberja. To pomeni, da medtem ko sprednjo kolo šele pride do približno idealne lege na asfalt, je zadnjo kolo že na zunanjem robu. Spredaj vozim 235 semi slike, zadaj pa vozim 260 slike in avto pač leti po luftu. No, po luftu lih ne, ampak najboljši čas dneva je bil 42,5, temu pa lokalci pravijo, da je dokaj hiter čas. Definitivno bom še probal voziti time attack, tako če ima kdo kakšne slike širine 300 za darovati, se toplo priporočam, da damo te 260 slike naprej, zadaj pa 300, da avto približno pravilno obujemo in uravnovesimo za time attack vožnje. Zdaj pa pičemo nazaj k driftanju. Rabal sem samo se umakniti to tim gumam tu. Veš, nisem mogel več rotacije narediti, zato ker če je naredil rotacijo, bi drbal na te gume, ne? Ne, bo vreda. Ne, in potem sem bil tako. Ok, rikvenc in bolj bo šlo. Zdaj bom videl samo lit pobrala, pa smo po mojem. Kje je? Je tukaj. Da gremo po njega? Ne, ker bomo samo dvignili vrata. Pa ja, ali. Jaz mislim, čelado zgubo, da se spomnila, da je privezala na mi, ako je gor dvignila. Ha? Lip, ja. Ha? Ja, nič ni na avtu. Zgledala je verjetno kar zanimivo. Upam, da ima kdo klip, ker od vsega je moj življenja to, da greva v smrt. Jaz sem bil pa samo, kak sem bil tak, aha, ne morem več loviti tega, ker je bil tak weight transfer, ne? Sem bil tak, ok, zdaj ne morem rotirati avta, ker pa šla v gume in potem smisel tak, aha, rikvrc, je to kao. Ups. Jaz tam ne govorim. Ups, ne. Ampak nismo, Vse vred. sploh samo lip je dol šel, ne, ko je tak nared, zato da ga odseka. Zdaj si bil posebno gor. Nisem jaz navajen, Sem pa naredil tak, da nisem nič peska na progo znesel. To je to, veš kako se temu reče? Dirkaški rizik. Vse je za razmišljal, če je bil kup, tam bi je to drugače bilo za zaračunalo. Zdaj, ko moče priješ pol še, samo lip bi se ga dal nazaj. Zdaj kaj, počakam, še ne bo tukaj? Ne, ker so speku po moje. Ker bomo zdaj mogli A zdaj počakati. ni akcije. Ja. Akcionen, pod sankcionen. Smo imeli kar veliki off, ker je understeeral avto, ne? Ja, in potem sem bil v takem understeeru, da ko je bil prenos teže, sem bil tak, ni šans. Jaz pa še na strani gledam tu, pa zgleda levo, 3 stik stentrija pa spekal, pa sem skadila vsaj. Tjan je Bogi čist prestrašen zdaj. Ja, stvarno, če bi šel, da je spod drift avto. Drugače je bila presenetljivo kontrolirana situacija, ker smo imeli kar nekaj časa do potencialnih kupov zemlje, kamor bi se lahko zaleteli. okej. Bolj ko je bil transition svetov. Ja, ker iz tle je tako zgledal, Ja. pa čez tako, ful hmal začeljaš, ne, pa tako, kad te v drugo stran, pa jaz tako 360, pa se je pa sam se kadil, pa sem rekel, neki, ali ni ratal. 16 pa 10. 16 pa 10. Ja, ne, ni ratal. Evo, da probam razložiti, kaj se dogaja. Nabiram hitrost, tretja prestava bi mogla priti do blokade, ampak sem malo počasnejši, kot bi mogel biti. Tretja na blokadi je 140, sledi četrta.
Tukaj vidite, da se hitrost šele približuje 140, ko jaz že fliknem. Načeloma ne bi smelo biti problema, ampak gume so imele toliko oprijema, da enostavno rit ni šla počez. In takoj, ko sem videl, da rit noče in ne bo šla počez, sem sam vrgel volan v levo. Zdaj, cilj ni bil, da letiva po travi in na zemljo levo od proge. Cilj je bil, da avto pač zarotira po vzdolž štartno ciljne. Definitivno je bil pa glavni cilj, da ne greva desno iz proge. Ne. Desno iz proge bi sigurno naletela na te gume, ki so zložene v dolgo ograjo in te gume dosti rade odbijajo avte in ko avto odbije, se prvo kot prvo dostikrat naredi do škode, drugo kot drugo pa včasih avto odbije tak, da kakšna guma gre pod njega, preden ga odbije in tu pride do situacije, ko gre avto na streho pa se začne škotati pri večjih hitrosti in tega res nočeš. To je dobra demonstracija vozniške napake, ko je malo premala hitrost in premalo agresiven flik povzročil to, da avto ni naredil takšnega manevra, kot sem ga voznik pričakoval. In po takšni napaki sledi samo še damage management. Ne. Boljši kot je voznik, več ima pripravljenih manevrov za reševanje take situacije. Najbolj ključna stvar je pa to, da izbere ta pravi manever, tako da čim boljše spasi sebe, opremo, ne poškoduje nikogar ob progi, pa pač da poškoduje čim manj same proge oziroma opreme ob progi. Kako si? Dobro, ne? Meni je bilo tudi fajn. Samo malo gumik imamo vedno. Ja. Res gremo akcijo. Evo, tako zgleda uspešen track day, ne? Dva Tuarega sta zapeta s prikolcami, oba dva avta sta nepoškodovana. Ajdin pa Klaudija jih bosta zagurtnala, jaz bom nametal kolesa pa rezervne dele not, malo v avte, malo v Tuarege. To je pa to, ne? Anja je prinesla rogličke. To, hvala ti. Dobro se vidi razlika, oba dva avta sta bila oprana pred track dayem, ne? Klaudija je furala samo drift in se je dosti manj zavornega prahu nabralo na felni, čeprav se ga je nekaj, ne. Medtem ko pri meni se je pa nabralo še zavornega prahu, pa tudi diski so se obarvali, ker sem vmes vozil Timeattack. Zgornja je posodil felno, majstri gledajo pa se smejijo, ne. Kak mi je dobro to? Majster se smeji, ko snemam, pa ga tak dam, ne, pa se strano vrne. Ti pridi sem. Okay. Evo, to smo pobrali za zaključek dneva s proge, ne? Da nas bojo še kdaj hoteli imeti tukaj, da jim ne pustimo takih kosov gum na progi. To je pa to, ne? Zdaj pa pičimo jesti.